ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu kia ʻElenoa pea mo Houʻeiki. Tapu atu ki he ʻulumotuʻa, ʻEiki ʻEpe, fānau. Tapu atu ki he fahu. Tapu atu ki he pekia, ia Noa, mo ne fakatahataha kitautolu. Kae ʻatā ke fakahoko ʻa e ʻuluaki failotu ʻo ʻetau fakafāmili ʻi he efiafi. Tapu atu ki he Setuata, pea mo e faifekau, mo e toenga kātoa ʻo e fāmili, kau mai e lotu, kae kamata ʻetau fāmili ʻi he efiafi ni. Muʻa ko e fakamolemole atu ʻe tō mui. Ne kiʻi tō e matangi he vahaʻa ʻo Fetoko pea mo ʻo kiʻi tō mui ai e folau he efiafi ni. Kae kehe, kamata ʻetau lotu, ʻetau hiva ʻi he 474 he nimo ʻo meʻa pē ʻi lalo. Ko e himi ʻo e tauhi sipi lelei. ʻOku tauhi ʻa Sihova, ʻo ia ʻoku ʻofa. ʻIkai te u tuēnoa, ʻo ia ʻoku ʻofa. Te ne kumi hoku hala poupou ʻi he faingataʻa. Teuteu ʻa e keinangaʻanga, ʻo ia ʻoku ʻofa. Taha eni e ngaahi himi mālie, ko e ngaahi himi ʻiloa, liliu faka-Tonga mei ai e himi ni. Ko e taha e ngaahi himi fakapālangi, The Lord is my Shepherd, ʻa ia ʻoku fakatefito he Saame 23, he fakalaulauloto ʻa Tēvita, koeʻuhi ko ia ko e sipi ia, ka naʻa ne ʻilo ʻa e ʻOtua ʻoku hulu atu ke ne tauhi maʻa ʻene moʻui. ʻOku tau tui fakataha ko e taha ia e ngaahi fakalaulauloto ʻa ʻApelia ki he ʻOtua pea ko hono tuʻunga pea mo e fononga naʻa ne fai, ko ia ko e sipi, ka koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku ne fai hono tauhi ʻo hangē, pea hulu atu he tauhi sipi lelei. Ko e sipi au ʻaʻana, ʻo ia ʻoku ʻofa. Naʻa ku afe mei he hala, ʻo ia ʻoku ʻofa. Naʻa ku hola ʻo mamaʻo ka ne kumi au he vao. Kumi pō, kumi ʻaho, ʻo ia ʻoku ʻofa. Fatu e himi pea mo e taʻanga ko eni ʻoku ʻikai ko ha fakalaulauloto pe ko ha fakamunamuna ke pehē ange mai ʻoku pehē. Ka ko e uho moʻoni ia e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai maʻa kitautolu, ʻoku fakamatala ki ai ʻa e himi ko eni. Hangē tofu ko e ʻofa ʻa e tauhi ki he sipi, ko ia ʻoku fakamatala ki ai e ngaahi veesi ko eni. ʻOku ne kumi ka ʻi ai ha sipi ʻe mole, ʻoku ne fua e sipi ʻo hili ki hono uma, ʻoku ne tuluʻi e sipi ʻi hono ngaahi kafo, ʻoku ne faitoʻo, ʻoku ne fakafoki ki he tākanga. ʻOku pehē tofu pē ʻa e anga ʻa e tauhi ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. Pea ʻoku ne fai pē mei he ʻaho ʻoku tau fanauʻi, pea naʻa mo e ʻaho ʻoku fai ai ʻene ui ʻo hangē ko e ʻaho ko eni, ʻoku ʻikai ʻosi ia, ka ʻoku fai pē ʻo taʻengata. Naʻa ne kīkītaki atu ʻo ʻi au he ʻofa. Naʻa ne tuli pē ke maʻu ʻo ʻi au he ʻofa. Naʻa ne hanga pē ʻo fua hilifaki hono uma. Fai he laʻā mo e ʻuha ʻo ʻi au he ʻofa. Pehē leva he fakalaulauloto ko e sipi, ʻoi ʻete tau ki monū ni, ʻo ʻi au he ʻofa. Kuo hanga he tauhi ʻo tuku au ki he ngoue, ka ko e ngoue lau maʻuiʻui, ʻo ʻi au he ʻofa. ʻOku ne fai hoku fakainu ka ko e vai fakanonga. Nofo ai pē ʻo tali ʻene folofola, mātā siʻono fofonga, ʻo ʻi au he ʻofa. Pea kiʻi lotu nounou ke fakaʻapaʻapa ʻetau maʻu ʻa e kelesi he houa ko eni. Mau fakaʻapaʻapa ki he ʻAfiona, ʻa e ʻOtua ʻo langi pea mo māmani, ko e ʻOtua ʻo e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. ʻOku mau ʻapaʻapa ki he ʻAfiona, ki ho toputapu pea mo ho molumalu ʻi he potu ko eni. Ko e ʻafioʻanga eni ʻo e ʻAfiona. ʻOku ke ʻi heni, ka ko e ʻOtua ko e Tāpuhā ʻo ʻIsileli. ʻOku mau fotu atu pea mo e mau meʻa fakaʻeiki tuʻa ni, ʻEiki, ki he ʻAfiona. ʻOku mau fakaafe ki hoʻo ʻAfio ke ke hāʻelea homau lotolotonga. Mau fakaafe ke ke hāʻele mai pea mo e toputapu ʻo ʻitāniti, ʻo ʻufiʻufi ʻa e feohiʻanga ʻoku mau fai. ʻOku mau fakataufolofola ki he ʻAfiona, he koeʻuhi he ko e fekuki ʻoku mau fai ni, ko e fekuki pea mo e fakapoʻuli. Ko e mafai ʻo e mate ʻoku ne ʻākoloʻi kimautolu he houa ko eni. Pea ʻoku tuʻu takai homau fili ke lamasi kimautolu ha taimi ʻoku ʻikai ke mau fakatokangaʻi ai ke lama ʻemau fakatahaʻanga. Mau hūfia ki he ʻAfiona ke ke hoko mai mo mafimafi, hoko mai pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ʻufiʻufi kimautolu. Hoko mai e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi ʻo luluku kimautolu. Ke ke hoko mai pea mo e tāpuaki fakahēvani ʻo lotolotoi ʻi homau lotolotonga. Ke hangē ko hoʻo lotolotoi ʻi he kiʻi fāmili Pētani, ke pehē mau fakaafe ki he ʻAfiona Sīsū, ke ke toe folofola kiate kimautolu ʻo fakamanatu, ko au ʻa e toetuʻu, pea ko au ʻa e moʻui. Tāpuaki mai ā mo ke lilingi mai hoʻo kelesi, pea ke kau mo e folofola, pea mo e ngaahi vahevahe, pea mo e lotu te mau fai ni. Ko ʻemau lotu ʻoku fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Folofola lau maʻa kitautolu ʻi he ʻaho ni, ko e Saame ʻiloa, ko e ungaʻanga ʻo e toʻutangata pea mo e toʻutangata, ko e Saame 23. ʻOku tauhi ʻa Sihova, ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au he ngaahi toafa lau mukamuka. ʻOku ne taki au ki he ngaahi vai fakanonga. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki, ʻoku ne taki au he ngaahi hala māʻoniʻoni, ko hono ʻuhinga ē ki hono huafa pē. ʻIo, neongo ʻe te ʻalu pē he teleʻa ʻoku malu hake ai ʻa e mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko e sio tokotoko mo e ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteuʻi mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Kuo ke pani lolo hoku ʻulu, ʻoku fonu mahuohua ʻeku ipu. Naʻe toʻu pili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa, pea ʻoku ou nofo he fale ʻo Sihova, ʻe fai pē ʻo lauikuonga. Pea ke u fakamalumalu atu ʻi he fakatapu ne kamata ʻaki he kamataʻanga. Kae tāpuaki kiate au ke fai pē ha kiʻi poupou fakalaumālie, ko ha kiʻi tataki mo ha huluhulu maʻa kitautolu he fononga ʻoku tau fai. Neongo ʻoku hoko mai ai ʻa e mate ki hotau lotolotonga, ka ʻoku hoko mai ʻi he ngaahi founga kehekehe. Ko e faʻahinga ʻoku hoko mai e mate kia nautolu ʻo ui he hala puleʻanga. Ko e faʻahinga ʻoku hoko mai e mate kia nautolu lolotonga ʻoku kei vaivai. Fanauʻi mai e faʻahinga pea ui kinautolu. ʻI ai e faʻahinga ʻoku ui pē kinautolu nau kei talavou pe finemui. Pea ʻoku fōtunga kehekehe ʻa e hoko mai ʻa e mate kiate kitautolu. Ka ʻoku ʻikai ke lava ia ke taʻofi. Ka tau ʻe pē pe ko e hā ʻetau feinga ke fakatolonga mo fakalōloa ʻetau moʻui he ngaahi faitoʻo, pau pē ke ʻi ai e ʻaho, hangē ko e tala ʻoku fai he tangata malanga, ko e ʻaho ke moʻui, mo e ʻaho ke pekia. Ka ʻoku nofo leva e tokolahi ʻo fifili, pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku mālohi pehē ai ʻa e ivi ʻo e mate ʻi heʻene hanga ʻo tohoaki ʻetau tokanga. ʻOku ou fanongo he talanoa ʻo felāveʻi pea mo Ofu. Neongo ko ʻAmelika naʻe tupu hake ʻi koloa. ʻO molemole pē Lenoa. Ko e talanoa eni ʻa e motuʻa koloa. Pea pehē motuʻa koloa, ko koloa ʻIkai ke toe ha koloa ia ʻe toe, koloa he ko e kalo mo e meʻa kuo nau haʻu nautolu ki ai. Ko Ofu ia kuo ne maʻu ʻe ia koloa. Ko e fefine Ofu eni ʻoku tau fakafofongaʻi he efiafi ko eni. Ko e motu talanoa tēvolo ʻa Ofu. Ko ʻenau manavahē ki he mate. Naʻe faʻa kau ai pē talanoa ʻa e Soloi ʻo kau ki he tēvoloʻia ʻi he motu ko eni ko Ofu. Tō ko ʻoku teʻeki ai ke mou ʻeva atu ki Ofu. Meimei lahi ange ʻū faʻitoka ia he tokolahi kakai ʻoku nofo ai. Ko lue mei hē ko e faʻitoka, lue mei hē ko e faʻitoka, faʻitoka. Fakafetaʻi ki he ʻOtua kuo hū mai sola he taimi ni ʻo fakamaama ki he motu. Ka ko e talanoa tēvolo ko e lahi atu. ʻA e ilifia he lue pē ko ē mei he ʻapi ko ē ki he ʻapi ʻe taha. Koeʻuhi ko e tuʻu e fuʻu faʻitoka. Ka ko e konga siʻi pē ia e talanoa ʻo ʻetau manavahē ki he mate. ʻI ai mo e kiʻi talanoa fakaoli ʻe taha ʻoku pehē ko e motuʻa. Naʻe tokoto hifo ko ʻena mamaʻo ko hono taʻu motuʻa pea mo e hoa, kau ʻena mamaʻo ha taʻu 10. Pea kei finemui e hoa. Pea ko e tokoto hifo e motuʻa ko e faingataʻa ʻo e talamai ko e taʻu ko moʻui teuteu ko hala ke mate ko. Pea ko e pehē ko e talanoa fakahua. Ko e sio ko e motuʻa ʻoku toe ulo hake teuteu e finemotuʻa. Fiu e toketā he feinga ke mate ʻa e motuʻa. Ko e manavasiʻa e motuʻa naʻa mate ia kae toe mate e motuʻa. Ka ʻoku ne hanga ʻo tohoakiʻi kitautolu ke tau tokanga ki he mate. Ko e ʻuhinga ʻoku fakamole lahi ai e puleʻanga ke tau ngaahi falemahaki, ke feinga ke fakatolonga kitautolu mo ʻetau moʻui. Ka ʻikai ke tuku e haʻu ia ʻa e mate. Ko e talanoa ʻoku fai ʻe he Tohi Tapu, ʻoku fakamanavahē pē ʻa e ivi ʻo e mate, hangē pē ko ia ʻoku tau maʻu ki ai. Naʻe fai leva ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa ke fakamahino ki hotau faʻahinga te ne hanga ʻo tuʻusi ʻa e ivi ʻo e mate, ke ʻoua naʻa tau toe manavahē ki ai. Pea hoko mai leva ʻa Sīsū, hangē ko ia ʻoku tau toe fakamanatu, naʻa ne hoko mai ʻo ʻai e kakano, koeʻuhi ke hangē pē ko tautolu, ke ongongofua ki he mate, pea ke ne kaungā mate mo kitautolu. Ne toʻo ai he kolosi e mate, fononga mo ia ki fonualoto, hangē pē ko hotau faʻahinga, ne toetuʻu ʻi hono ʻaho hono tolu, ne folofola mai. Ko au pē ko e toetuʻu, pea ko au pē ʻa e moʻui. Kae teʻeki ai ke aʻu kia Sīsū Kalaisi, ʻosi kamata pē ke fakamoʻoni ʻe he kau muiaki ʻo Sihova, hangē ko ia ko e Saame ko ē. Fakamoʻoni ʻe Tēvita, ko hoku tauhi ʻa Sihova, heʻikai te u masika. Pea heʻikai te u manavahē au, hangē ko ia ʻoku hā he veesi hono 4, ka u fononga, ʻio neongo te u ʻalu pē ʻi ha teleʻa ʻoku malu ʻaki ai e mate, heʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko e aʻusia moʻoni eni ʻe Tēvita ʻa e faʻahinga ngāue pea mo e fatongia ʻo e ngāue fakatauhisipi. ʻIkai ko ha fatongia faingofua. He naʻa ne fehangahangai maʻu pē pea mo e mate ʻi he taimi hono kotoa pē. Ka ʻikai fehangahangai ʻene fanga sipi pea mo e mate, ko ia ʻe fehangahangai pea mo e mate. Ka fononga atu mo ʻene kiʻi tākanga, ʻoku siofi ʻe he ulofi pea mo e fanga laione ke pō pea mo kai ʻa e fanga sipi. Ka ʻikai ke ne tokanga ia ke maluʻi ia, ʻe tāmateʻi ʻe he fili ʻene fānganga. Ka ko e meʻa ʻoku fehangahangai ko ia pea mo e tauhi, ko e talanoa mālie fai ʻe Tēvita, ʻohofi ʻe he pea, naʻa ne hanga ʻo tāmateʻi ʻa e pea ʻaki pē hono nima. Ko e fehangahangai ia ʻa e tauhi pea mo e mate, pea fehangahangai pea mo e fanga sipi ʻoku ne tokangaʻi pea mo e mate. Ko e tupu hake ko eni ʻa ʻAmelia ʻi Vavaʻu, naʻe ʻikai tupu hake ʻa ʻApelia ko ha fefine tuʻumālie. Fanongo pē ki he talanoa e fāmili, tokolahi e fānau, naʻe fiemaʻu ke ngāue ʻa e tamaiki lalahi ke tokoniʻi ʻa e ako ʻa e fānau iiki. Pea ʻoku hoko leva ʻa e Saame ko eni ʻi he uho ʻo e faingataʻa pea mo e masiva ke ne pukepuke ʻa e loto ʻo e tokotaha lotu mo e tokotaha Kalisitiane. ʻOku mālie hono liliu ko ē ʻe Molitoni ʻa e lea ni ʻo e Saame ni. Fakalea ko ē Saame ʻo pehē, ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻikai te u masiva. Ko e liliu ko ē ʻetau fakapālangi, ʻoku kehe ia mei he fakalea ko ē ʻetau faka-Tonga. Ko e liliu ko ē fakapālangi, Psalm 23, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Ka e liliu ʻe Molitoni, ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻikai te u masiva. Mautolu ko ē naʻe hū he Kolisi ko Tupou, naʻe faʻa vahe ʻa e fānau ia mei he fale mohe, ke ō ki heʻene tiuta, pea ui leva kimautolu ko e tauhi. Ko mautolu te mau fai e fō e vala ʻi tiuta, te mau hanga ʻo ngaohi e meʻakai ʻa e faiako, te mau fai ʻene ngoue. Kapau ko e tiuta ko ia ʻoku ʻi ai haʻane ngoue, ko mautolu te mau ō ʻo tō ʻene ngoue, moʻua ʻene ngoue. Pea aʻu ki he taimi ni ʻoku tuku e fānau ia ʻo ō ki honau ngaahi ʻapi, kae taʻofi kimautolu ʻetau tauhi, ke mau nofo hifo ʻo huo ʻenau ngoue, mo fai ʻenau ngāue ʻi lotolotonga. Ka ko e ngāue ʻoku fai he tauhi, ko ʻene ngāue ʻoku fai, ko hono tauhi ʻa hono pule. Ko e liliu ʻoku fai ʻe Toketā Molitoni, fulihi ʻe ia ʻo ʻomai e fakakaukau faka-Tonga. Ko e tokotaha ko ē ʻoku ne serve au, the one who serves me, my servant is my Lord. Ko hoku tauhi, ko Sihova. Ko hai ʻa Sihova? Ko e ʻEiki lahi ia. Anga ʻetau nofo faka-Tonga, tau nofo he kolo, ʻoku ʻi ai hotau houʻeiki ko e kolo. Pea ko e ngāue ʻoku fai he kāinga houʻeiki, ko hono tauhi ʻa ʻene ʻeiki. Tolotolo atu ʻene kiʻi fāmota, ʻo liʻaki fāmota, mo ʻene ʻoa ki he houʻeiki. Pea ka ʻi ai ha utu mo ha polopolo ʻo ʻene ngoue ʻoku ne ʻave maʻa e houʻeiki. Tau maheni pē he fatongia ʻo e tauhi ʻoku tau fai ki ai. Mou hanga ʻo fakatokangaʻi e liliu ko ē ʻoku fai ko ē ʻe Molitoni. ʻOku ʻikai ko e tuʻa ʻoku ne tauhi ʻa e ʻeiki. Ko e ʻEiki lahi ʻoku ne tauhi e tuʻa. Ko hoku tauhi ko Sihova. Pea koeʻuhi ko Sihova ʻoku ne serve au, I will never be in want. ʻOku ou fakaʻamu ke ʻomai ia ke fai ʻaki ʻetau fakalaulauloto ki he fononga ʻa ʻAmelia pea mo hono ʻOtua. Mālōlō e husepāniti, tauhi e fānau. Pea ʻoku hoko leva ʻa e falala ʻOtua ko eni. Neongo e faingataʻa ke maʻu e sēniti ke fua ʻaki e ako, ʻa e manatu kau maʻu tau ako pea mo ʻEpeli mo e toenga e fānau, ka naʻe falala pē. Ko hoku tauhi. My servant is my Lord Yahweh. Pea ko e ʻuhinga ia heʻikai te u masiva ai, he ko e tama ko ē ʻoku ne tauhi au, ʻoku ʻaʻana e māmani ʻoku tau maʻu. Kapau ʻe rewind e moʻui ʻa ʻAmelia ki he anga ʻene tupu hake ʻi motu. Pea tokolahi e fānau pea kei iiki, pea mole pea mo e husepāniti. Pea ʻoku pehē leva hotau loto, fakaʻofa e fānau paea, pe ʻe fēfē ha meʻa ʻe maʻu ke akoʻi kinautolu. Kāinga lotu, ko e pekia ʻo e ʻaho ni, ko e talaloto moʻui kiate kitautolu. ʻOku moʻui ʻa e ʻOtua. He naʻe falala ki ai ʻa ʻAmelia, heʻikai masiva ia ha meʻa ke akoʻi ʻaki e fānau. Tau nofo fakalaulauloto ki he fuʻu fānau mo e faingamālie ʻoku maʻu. Pea mo e ako lelei e fānau, toe ʻalu hake mo e fanga mokopuna, naʻe moʻui pē mei he ngaahi foʻi valo ʻa koloa mo hono keleʻa. Ka naʻe falahi ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi foʻi valo mo e keleʻa ke ako ai e fānau. ʻAonga pē foʻi keleʻa koloa, hū ai ʻa Kalisi ʻo graduate mei he ʻapiako nesi. Fakafetaʻi. Ko e talaloto ʻoku fai. Ko e fekau ʻoku ʻomi ke fakalotolahi kiate kitautolu e fāmili. Ko e hā e fatongia? Malele mo Sini ki Vavaʻu, mo Tangata, malele ʻo aʻu ki koloa. Mame ia, ia uē, ʻamusia mo kimoua. Mo ia koloa, lea ke falalotoa. Ke sio ke falalotoa. Fakamatala mai, ke ʻilo faifekau ko lalo, ia, hono ʻulutoa, fai ʻaki pē lalo toa. Tapu ke sio ʻa Amelia, ke kiʻi fakaʻofoʻofa ki mafu. ʻOsi kātoa e kakai ʻe ʻalu, ʻo fakapuaka pē. Hāʻele atu e tama tuʻi, ʻe fie ʻalu ʻo mamata ki he fāngataʻi palo. Naʻe felelei e motu he feinga ke kimi e mātanga mo e ke fakamaau, kuo ʻalu foki e kakai ia, kae liʻaki. Ka ko e motu ena ʻe tupu hake ai ʻa e faʻē fita ko ē. ʻAho ni, holo e ʻaho ni, ʻa e kakai tui pehē mo e falala. Tau tui ko e taimi ko ē naʻe maʻu ai e fāngota ʻa Amelia, ke vahevahe ki he kakai e fānau. Naʻe fai e kiʻi lotu, ʻE ʻOtua, tāpuakiʻi ʻa e meʻatokoni ni ke feʻunga mo e fānau. Ka ʻoku ou tui, naʻe maʻu meʻatokoni e fānau he kiʻi foʻi fāngota naʻe fai, kae inu ʻe ia e vai kaka ʻo fanga fakatapu. Ko e anga ia ʻa e feilaulau moʻui ʻa e faʻē moʻoni. Pea ne moʻui ʻo taʻu 94, fononga ia 95. ʻOku ou pehē ko e meʻa ē mei fē? ʻOku ou pehē ʻoku tō noa mei he langi, kae tupu koso ʻa e taʻu ʻe 94. Ka ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻomi, fakakoloa ʻaki ʻa e moʻui ʻa e faʻē ko ē. ʻOku ʻi ai pē foki e ʻulungaanga ʻa Amelia. ʻOku ʻi ai pē mo ha kiʻi meʻa fakavavau ʻo tautolu ko e kākā fakavavau. ʻA e tau meʻa naʻe fai eni, lele mai, fakatauto he nofoʻanga fakafaifekau. ʻOku ou sio ki Amelia mei he tafaʻaki. Fai ʻaki pē he fakasio. ʻOku ou pehē ko e hā e meʻa ʻoku tokanga mai kia au. Ka ko e tau koloto. Tau tuʻu ʻo fai e lea pea ʻosi. Ka ko e atu e fai feʻiloaki. Ka pehē mai Amelia, ʻAsi, ʻa e pati ko eni, ʻe ʻikai ke ngāue ʻa Amelia ia. ʻAlu pē ʻo mālōlō pekia, ʻikai ke mole matatuʻa. Kau finemātuʻa, ʻoku tokanga ki he loto. Mo e loka muka vaivai hifo, te mau fakakina ia ʻo mou kapekape, ʻo mou talanoa mei Amelia, fiefia. Ka ko ʻene fakahua fakavavau ē. ʻOku ou sio se, ʻAuē, ʻoku ou pehē, pe ko hai fuʻu nōpele. Ko e lau mai ia ki he sino. ʻAsi lava ta pehē mai, ʻai mo e fakaholo. Sio hifo ki he fuʻu sino. Ko e natula ia ʻo e fefine falala ʻOtua. Naʻa ne ʻilo ko Sihova, ʻa e ʻEiki lahi. Te ne ʻomi pea te ne tāpuakiʻi ʻa e kiʻi meʻa ʻoku ne maʻu ke moʻui ai e fānau. Ki he fānau, ke pehē, ʻamanaki, ʻamanaki ki he fānau ʻa e tupuʻanga, hoʻomou tupuʻanga. Ko e tupu, ko e fefine tui, ko e falala ʻOtua. Ko e tāpuaki ʻoku ʻinasi ai e fānau, koeʻuhi ko e falala ʻOtua. Pea te te haʻu ai pē ka toki ʻi ai pē ha meʻa ʻoku puke ai ʻa ʻAmelia, naʻe ʻikai lava mai ki Saione. Ka ko hono fiefiaʻanga ke lava mai ki Saione. Pau ʻa e koko lulululu mo e kau vaivai mo e, pea ʻosi papa mau talanoa. Ketuketu hake ʻa Sema, ketuketu hake ʻa Lupe, pea mo ʻAmelia. Sioane, he kau leka. Kuo fanga fakatapu, tapu mo ʻAmelia, ka pehē mai leva ia. Tuʻunga foki e pōlepole, he nau sino lelei. Ko e kiʻi vaʻe, ko e kiʻi vaʻe ki he finemotuʻa mei koloa. Ko eni ia ʻoku ou kei lava pē ʻo lue. Fefine fiefia, fefine anga māʻulalo, māʻulalo, ʻa e ʻamuʻamu atu, ko e fefine tui. Ko hoku tauhi ʻa Sihova. Ko ʻene ʻai fanga sipi ia, mahalo ko ʻene ʻai he ʻaho ni tonu. Naʻe ʻikai foki loko mo ha fanga sipi ia he ʻaho ko ia. Ka ko e meʻa naʻe aʻu ki ai ʻa Toketā Molitoni, ko e anga e tauhi vā ʻa e tuʻa ki hono houʻeiki, pea ne fulihi leva ʻe ia, ko hoku tauhi ʻa Sihova. The one who serves me is my Lord and my God. Toka e pehia he ʻaho ni, ʻi he fānau, ngā mokopuna, and all of Amelia's grandchildren. And I'm sure that that was the heart of her faith and her journey. She knew that she cannot do it by her own. But right from the beginning, she had faith in God. And like Psalm 23, rather than saying that the Lord is my shepherd, the translator into Tongan translated it differently and said, "The one, my servant, is my Lord. My servant is my Lord. And because he is my Lord who is serving me, I will never be in need, because he is my provider." Fai ange ʻosi e laui taʻu ʻi he taimi ʻo Tēvita, pea toki hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻo ne toʻo ʻa e tini vai, pea ko e taueli ʻo ne fufulu ʻa e vaʻe ʻo e kau ako, pea ne folofola mai, "Mou fai pehē. He ko hoʻomou fai ki he taha ʻoku siʻi hifo, ko hoʻomou fai ia ki he ʻOtua." ʻAmelia, mau fakamālō, mau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Hoʻo moʻui, pea mo hoʻo tui, pea mo hoʻo lotu, mau māfana ai, mau fiefia. We will miss you, Amelia, your smiling face and your funny jokes. Kau fakaʻosi atu pē. ʻOsi e Facebook ʻa Taina. Tuʻu hake ai. Ko grandma eni ko e fakahinohino e moʻui lelei. Naʻa ku fai tā ʻi ai, tā Amelia. Pea anga eni fakamālohisino. ʻAi taʻu 94. Ke kau leka ʻoku fiu feinga he tuʻu ki ʻolunga. Ko e natula ia ʻo ʻAmelia. Ka tau ka teka ki tuʻa sōsiale, ʻi ai ʻa ʻAmelia. Ka tau ka haʻu ʻo fakalaumālie, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAmelia. Kae kehe tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Moʻoni pē, tala ʻoku fai he folofola. Ko kinautolu ʻoku nofo maʻu kia Sihova, te ne fai honau tauhi ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Fatu ʻa e Noa, kamata ke toʻo ʻe he ʻOtua ui ʻa e ngaahi vasi koula ʻa e loto fale ʻo e vaine moʻonia, tau fakafetaʻi pē. Fakafetaʻi pē ʻoku ʻikai ko ha mate ko e ngataʻanga. Fakafetaʻi ko e ʻOtua ʻoku ne ui ki he ʻapi, ko e ʻapi taʻengata ʻoku ne teuteu maʻa kitautolu. Hoko mai e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ko e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. 403 e himi. ʻE ʻikai te u masiva au ke tukuhāusia. Ko e ʻEiki aoniu ko hoku tauhi. Toki hiva pē he veesi fakaʻosi, te u lau atu pē ʻa e ngaahi veesi ko eni. Neongo ʻete hāʻelea ʻa e hala ʻoku fuʻu mamalu, ʻo ʻalu hifo he teleʻa, ka ko e teleʻa ʻoku poʻuli ange fau. Te u fou ai taʻelilinga pē he te ne ʻi au, ʻe tā ki ʻao mo tā ki tuʻa ʻa ʻene fuʻu ʻakau. ʻA ki loto au ʻiate au ʻe ʻikai te u hongea, he te ne ʻomi kiate au maʻu ai pē haʻaku meʻa. ʻOku ne pani lolo hoku ʻulu mo tau fetuku mai, kae pito ngutungutu pē ʻa hoku ʻatamai. Kuo pau, ko e talaloto eni ʻa e fanga sipi ʻa e kakai tui. Kuo pau ke tuli mui mai ʻa e ʻofa ʻa Sihova. ʻE ʻikai tuku ʻi māmani, fakafetaʻi, ʻa ʻene ʻaloʻofa. Fakaʻosi ke tau hiva ai. Kuo ne ʻalu ki he langi ʻa Sīsū, ko e tauhi lelei, ke teuʻi ha tofiʻa. Pea ʻe ʻave au ki ai ke nofo maʻu mo ia. Mau fakafetaʻi ʻEiki ʻa e moʻoni ʻa e talaloto ki he ʻIpiseli ki he kakai Hepelū, vahe 11. ʻAkoloʻi kimautolu ʻe he kau māmāloa ʻo e tui. Neongo mau ongoʻi ʻa e māvae pea mo e faʻē fita ni, ʻikai te mau toe fanongoa hono leʻo pea mo hono fofonga, ka ʻikai longo ai ʻenau talaloto. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, he ʻikai pē te u masiva. Mau fakafetaʻi atu he foaki ʻo e meʻaʻofa. Ko ʻAmelia hono hingoa. Meʻaʻofa ia maʻa e fānau, meʻaʻofa ia maʻa e siasi. Lauitaʻu kuo ne fonongaʻia ai ko e mēmipa ʻo e Vaine Moʻoni, mau fakamoʻoni ai ʻi heʻene falala ʻOtua mo ʻene nofo ki he ʻAfiona. Pea mau fakafoki atu ai fakamālō lahi ki he ʻAfiona, pea mo e tuku kolōlia. Mau fakamoʻoni ʻi he ʻao ʻo e fānau pea mo e fanga mokopuna. Mau kaungā houngaʻia ʻi heʻenau faʻē, ko ʻenau kui, ʻa e feohi kuo tau fai pea mo ia. Mau fakafetaʻi ai ki he ʻAfiona ʻe ʻOtua. ʻOmi e fefine, fefine angalelei, fakatōkilalo, ka ko e fefine tui mo ʻofa moʻoni. Pea ko ʻene tui ia ʻoku fakamoʻoni mai ai kiate kimautolu naʻe lava ʻo fai hono fatongia maʻa e fānau. ʻAho ni ʻoku ʻikai ke hanu mai ha taha ʻo e fānau. Naʻe fai pē ʻe ʻAmelia hono lelei taha. Fakafetaʻi ʻoku ne tuku ai e sīpinga ʻi siʻi tauafu neongo kuo ne mamaʻo atu. Kau mā siʻi ongo tuongaʻane, Noa, kau mā Vea. Ka ko eni ʻoku tuku mai ka manatu. Kau mā siʻi ʻEpeli pea ka Silika, kau mā Kalisi. Toe ngaahi makapuna. ʻOua naʻa hiki ʻi he falala kia Sihova ko ia homou tauhi. Ko e paʻanga, pea mo e fale, pea mo e koloa, ko e fononga pē ʻo e moʻui. Ka ko e meʻa ʻoku ne ʻave kimautolu mei taimi ki ʻitāniti, Ko ʻemau falala mo e tui ki he ʻAfiona, ko koe homau tauhi. Mālō ʻEiki ke maʻu meʻaʻofa he taʻu ʻe 94. Ke fonongaʻia 95. Ke tuku kolōlia pea mo e fakafetaʻi. ʻAho ni kuo ke fakamāvae ʻa e feohi ʻa e taʻahine ko ʻElenoa, kae ʻumaʻā siʻi kau faʻē, ngaahi vāsi koula ʻo e loto fale ʻo Vainemonia. Kuo ke ui ki he tātānga ʻo e feohi siʻi ngaahi faʻē fita ni ki he ʻalofi ʻo e langi. Mau lotu hūfia ki he ʻAfiona. Tuku mai ʻEiki ʻa hoʻo kelesi. ʻA ē naʻa ke mānava ki he tuʻi ko Tēvita. Hoko mai ia kiate kimautolu he pō ni, langa ʻemau tui pea mo ʻemau ʻofa. Ka mau falala ki he ʻAfiona. Falala kakato ki he ʻAfiona, neongo ʻa e ʻohofia ʻe he fili homau ngaahi fāmili. Ka mau falala kiate koe, feʻunga ho tokotoko pea mo ho ʻakau, te ne maluʻi kimautolu pea mei he tāmate mo e fakaʻauha ʻa e fili. Ke ʻoua ʻe langilangi mo e kolōlia, pea ke tāpuaki mai ʻa kimautolu, pea mo e toenga ʻemau fakaʻapaʻapa fakaʻosi pea mo e faʻē ni. Ko ʻemau lotu ia ke ke fakakakato mai ʻa e ngaahi meʻa hono kotoa pē. Ke tuku ʻa hono ngaahi ke maluʻi ʻa e loto ʻo e fānau, kae ʻumaʻā e ngaahi makapuna, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, siʻi fahu. Mo momoi atu ki he ʻAfiona, tāpuaki mai ʻe hoʻo ʻAfio. Ko ʻemau lotu ia ʻEiki, ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tōnounou heʻemau lotu, mau kole pē ki he ʻAfiona ke fakaaʻu lotu ʻe hoʻo ʻAfio. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko ia tau hiva pē ʻi he himi ko eni. Pea tau hiva ai pē, tau hoko mai ʻa e failotu fakaʻosi ʻi he hiva, mahalo pē ʻoku ʻi ai ha ngaahi manatu melie ʻa e fānau ke fakahoko ʻi he vahaʻa ko eni ʻi he hiva. Ka tau hiva ʻi he himi ko eni, 480 e himi. Kāinga, tuʻu maʻa Sīsū ē. Tuʻu ke matuʻu ʻoua ʻe vaivai. Pā pē peau ka ʻikai ngāue, hangē ha maka tuʻi tahi. Tuʻu ke matuʻu ʻoua ʻe ngāue, hangē ha maka tuʻi tahi. Tuʻu ke matuʻu maʻa Sīsū ē, siʻi Sīsū naʻe kalusefai. Fakatapu pē muʻa ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi he Tonga. ʻIo. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu ʻi he tala fakatapu kakato kuo fai ʻe he faifekau mo e fatongia ʻo e efiafi ni. Tuku pē ke u faingamālie ke fai ha fakamālō. Ke fai ha fakamālō he efiafi ni, ʻoku tau kau kotoa pē mo e koloa he efiafi ko eni ke tau fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi. Koeʻuhi ko e toe fakaongo ʻa ʻene koloa, ko ʻene folofola, koeʻuhi ko e fatongia ʻo e efiafi ni. Ko e faingamālie ke u fakafofongaʻi atu pē ʻa e peni pea pehē ki he tuofāfine, pea pehē ki he fānau kātoa. Pea pehē ki he ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē kuo tau kau fakataha he efiafi ni. Fakamālō lahi heni ki he faifekau, ki he fate, ʻoku ui ko e koloa he efiafi ni. Naʻa mau nofo pē mo e fakaʻamu pehē, ʻoku ui ko e ngaahi taimi ʻoku kei tuku mai e faingamālie ke fai ai e fakafeʻao pea mo e faʻē ko eni. Koeʻuhi pē he ʻi ai e kau faifekau, pea toe fai homau fakakoloa, pea toe fakamanatu meʻa mai, ʻo fakatatau pea mo e moʻui ʻa e faʻē ko eni. Laveʻi pē ko e siʻi kau tangataʻeiki faifekau, pea pehē ki he kau fineʻeiki faifekau, ko e ngaahi kupu fekauʻaki pē ia ʻo e fāmili. ʻO kinautolu eni kuo nau tuʻu mai, fai ai e fakamanatu, felāveʻi pea mo e faʻē fita ko eni. Fai ai e fakamālō, pea mo e kole ki he ʻOtua ke tāpuekina kimoutolu. ʻOku ou fie fakamālō eni ki he houʻeiki faifekau, pea pehē ki he sētuata pea mo e Siasi ʻo Vainukumoʻonia. ʻOku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. ʻOku ou fakafaingamālie ʻi he pō ni. ʻOku laveʻi pē ko ha meʻa faingofua ia kiate kimoutolu. ʻI he haʻu pea mo e kiʻi putu masiva, fai ha fakamālō pea mo e fāmili he pō ko eni. ʻOku ou laveʻi pē, ma toe foki mai ʻapongipongi. Koeʻuhi ko e fuʻu faingamālie kuo mou tuku mai ke mau lave ai mo e fāmili, ʻoku ou fie fai atu e fakamālō kiate kimoutolu. Mālō e ʻofa. Mālō ʻaupito hoʻomou tokaʻi mai kimautolu mo e kiʻi putu masiva ko eni. ʻA e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau, ʻoku lele mai mautolu mei he kiʻi motu taʻeʻiloa. Koeʻuhi ʻoku mou fakaʻatā e kiʻi fale naʻe lata pē ai e faʻē ko eni. Ko e meʻa naʻa ne fai, naʻe fakalaulauloto e ʻaho mo e pō, taimi kotoa pē ʻoku ʻi he fale ʻo Sihova. Ko e koloa ia ʻoku fai ai ʻemau fiefia, mo ʻemau fakamālō kiate kimoutolu, koeʻuhi ko e pō ko eni. Fakamālō atu ki he ngaahi fāmili, mo e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē. Mālō ʻaupito e tuku homou taimi, mou lava mai ke tau kau fakataha he pō ko eni. ʻE fai pē fakakaukau, mo e ʻamanaki ki ai, ke ʻi ai pē ha toe kiʻi taimi pehē ni, ʻaupito ki he fānau, mo e makapuna, mo e faʻē ko eni. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou lava mai he pō ko eni. Pea kole atu pē kiate kimoutolu, ko ʻetau polokalama ko ē he pō ni, ko e fakakaukau mahuʻinga pē, fai pē ʻetau manatu melie, fai pē ʻetau hiva. ʻOku ou kole pē ko e haafe 10, ʻe toe fakakakato ai he taha pē ʻo e kau faifekau ʻo e fāmili, ʻe toe fai atu ko ʻetau tāpuaki, ʻe toe fakakakato atu ia ʻa ʻetau fakamāvae ʻa e fāmili pea mo e faʻē ko eni he pō ko eni. ʻA hono fakakakato, ʻoku ou fakamālō lahi kiate kimoutolu, ʻo fakahā ki he fahu, pehē ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku kau fakataha ʻi he pō ko eni, ʻofa pē ke tokoni mai e Laumālie ʻo e ʻOtua, fakaivia kitautolu, taki kitautolu mo e ngāue ʻoku tau fai ʻi he pō ko eni. Leveleva e lea, kau tatau atu. fakatapu kuo ʻosi hono ʻaofaki, pea ka fai ha kiʻi malapēlia. Hi, my name is Hannah. My favorite memory of Nana May is how I see her after school, and sometimes she plays with her cousin, or she sleeps. Hi, my name is Mia, and I'm named after Nana May. My favorite memory of her is when she plays with her cousin. ʻOku ou fiefia he faingamālie ko eni ke kau he kau malapēlia. Ko hoku hingoa ko Vaiaku, pea ko e taha au ʻo e ngaahi makapuna ua ʻo ʻAmelia. Ko ʻeku malapēlia kia ʻAmelia, ko e fefine ʻoku loto toʻa mo loto lahi. ʻOku ou ʻofa pē ki he tokotaha kotoa pē. Pea fakahā pē he taimi kotoa pē kuo ʻalu mai heʻene ʻapi, ʻo sio pē kuo u sai pē. Pea haʻu pē ʻeke pe kuo u fiekaia pe kuo u māfana. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu Nena. Mālō. I am very happy for this opportunity to share my memories of my great-grandmother, Amelia Fonua, with you guys tonight. Sorry for I can't speak Tongan, but hopefully I will be able to do next time. Every time we visited each other, she would always speak to me in Tongan. I will never understand her, but deep down in my heart, I know that she is teaching me a lesson about how to love one another and how to tell the truth and how to obey my parents. Nana Amelia is a very godly woman and she is strong in her faith. This is a sentence that suits her personality. Ko Sīsū pē hoku moʻui ʻanga. Jesus is my life. Although I am very sad that my great-grandmother has passed away, I am happy that she is now in heaven with her God. ʻOfa atu Nana, I love you. Hi, my name is Kennedy Muiputo, and I am one of Nana Amelia's grandchildren. Nana Amelia is a really strong woman. Every time I see her, she would be jogging her room or stitching her arms and legs. Amelia inspired me so much. Amelia, I'm sorry for not speaking Tongan, but ʻofa atu Amelia. Naʻe tuku ai e fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he valu taimi tani. Ka ko e ʻuhinga ke hao kia tautolu kāinga, ko e taimi aʻusia ai. ʻOku ou fakakoloa ko e, neongo ko e tau fakatahataha mai ko e Fakafetaʻi. He ko e tau mai kui ko e tau lele. ʻO tau kui ka, taimi e lele ʻo tau mai, pā. He fakatapu he, ʻi he kui ʻofa. He ʻi ko e ka lele ko e. Fakapelua. Fakakano. Tuku ke fai atu. Ke tau tau atu. Ni ma lele e fika moko. Ne fononga ki he hako e pongipongi. Ni ka mo pe pasi. Fakapō loto ki he kui ko eni ko e hā nai. Fakamana lele. He pōni. Ni ka kia mama papa ko eni. Kai. Fakapalalau e manatu melie ki he kui ko eni. ʻE ʻosi ʻa e pē ʻo tuku. Ka tuku pē mo ke ʻumaʻā ki he kolisi. Ko e ʻuhinga ʻa e melie ko e mahe tala. Ka ʻo fili au pē ia mo sili. Ko e tala au i pē mokopuna. Ko e fakahinohino ki he kui ko eni. Nena. Ko e mau ʻofa lahi kiate koe. He taimi ko ē, ʻe lava atu ʻa Kalisi mo Kilipi taʻu ni na meʻa fakaʻi. Ne u lava atu ai mo koa, te mau leʻo ni kui ko ē. He taimi kotoa pē. Ne tama, haʻu ke ta pē. Tō pē, ke ta pā. Kui, ti he ʻikai ke foʻi he pele ka ʻole mani mālō. Ko ka ia te lahi ko, te ni ue pata i kita ke fai mo ni pā. Tā, ʻoku ne toe toʻo pē e pepa toe fika i lelei ʻo te ʻilo te kā. Ne fakahinohino kiate au. Hanga nofo ka. Naʻe lau kau ʻaki ko fē. Taki puipui. ʻAi ki kono mo toa ko. Ne ke fakalau te ʻu ngaahi lei folofola. Ne ui ke ua ki po. Ne ke ʻofa kiate au ʻa Talamonū. Ko ʻilo ko ku haʻu fina. Ke tava ke pensi. Kai ma au ke fakaʻosi ʻa koe. Ko e ʻEiki Talamonū ka pē tu nena. Te ke mate koe. Tata salama. ʻOku ʻikai ke pole au ki taimi he mana e ʻEiki. Ko e kakai tapu ki he ʻEiki ʻo ka nia te au ko mateuteu mau. Ka ko e ʻEiki Talamonū ke te ko e kakai na hao te ke mau atu to. ʻO na ka me o tua e koe. Fakafetaʻi mau koloa nena. Te u tau ia. Fakamolemole kiate koe ka mana ia. Ngaahi toʻa ko e ngaahi fakafotu kiate au. Te ke ke tau kiate koe. Kuo pau ha ʻofa lahi atu kiate koe. Tuʻa ki ʻofa atu. ʻAmelia, heʻikai ngā koe ʻi ha taimi. He naʻa ke tōʻonga ʻia kimautolu. He naʻe ʻikai te ke toe haʻu ko e fānau kehe kimautolu. He naʻa ke tauhi pē mo fai kimautolu. ʻO hangē te mau fānau. Neongo ʻemau talangataʻa, ka naʻa ke kei malimali pē. Ko e taimi ʻemau hūfia ho fale, ʻoku ke malimali pē mo mau talitali lelei. ʻE ngalo nai ʻa Fesi ho tōʻonga, heʻikai hifo hoʻo mohe ʻi he poʻuli, koeʻuhi ko hono leʻohi kimautolu. ʻOku mau fiefia mo fiefefine he ngaahi ʻaho ni. Ne ʻikai pē te ke ʻikai koe ha taimi ʻa mau meʻa atu ha meʻa. Te mau tangi ko e tangi taʻeʻaonga. Pea tuku pē muʻa ke mau fakangalu hoʻo ngaahi tōʻonga, he ko e ʻAluna ʻikai toe liliu mai. ʻOfa lahi atu, Manatu, Silika, Kalisi, Tapifa, Kaʻepeli, mo e toenga ʻo e fānau, ʻe pehē ʻoku hake ʻi lotoloto e fāmili. He ko e vāsi ko eni ʻe taha, mo e toe, kuo toe, toe ia ʻi moana. Ko e fakamaʻunga eni. ʻAmelia Fulaua. Tala atu mau ʻofa ki homau ngaahi kui. He taimi ʻoku mau hūfia ai ho fale, naʻa ke tali malimali pē kimautolu. ʻIkai ha taimi. Ko e fefine ko Tāmoku ʻa e faingamālie ko eni ke kau ai pē he manatu melie. Ko hoku hingoa ko Viki. Taha pē au ʻa e, te u lava pē ʻo fakalea ko e fānau ʻa Amelia, ko e makapuna ʻa Amelia. Pea ʻoku ou kiʻi fakakaukau ia mea ʻoku fakaiku, ka te u manatuʻi lelei ke haʻu tonu ai pē. ʻO anga ko e tuʻu ko ē he taimi ni mo homau fāmili, mau lele mai. Naʻe mālōlō atu e fānau tangata ʻa Amelia ʻe toko ua, ʻa Leatuku mo Falefoʻou. ʻOku toe pē ʻene fānau tangata ʻe toko fā. Ko e lahi taha ʻe Pelifonua. Hoko ki ai ʻa ʻAisea Fonua. Pea fika tolu au ʻa Kilifi Hokoi. Pea fika fā Viliami Fonua. Ko e mau lelelele mai ko ia, ko e sio ia, ʻo ke taimi ni ia. Fai fekau fakapila ia. Kuo kiʻi heke fakapila ia fika tolu kau. ʻAlu ki vau fika muimui. Kau pē, mahalo tama nau fakapau. ʻI tautea ia au ke kiʻi ʻalu hifo ki lalo. Ka ko e fakakaukau. Ka ko e anga ko ē ʻetau fāmili. Ko e kiʻi siʻisiʻi taha, ko e ʻofaʻanga ia ko ē. Ka ko e, ʻo, ka ko ia ko monūʻia. He ʻikai ke nau toe lau nautolu ʻene ʻi mavaivai mo e talangataʻa mo e meʻa ʻoku nau kei ʻofa ki ai. Ko ia ka ku feohi mo e Faʻē ko ē. ʻI he taʻu ʻe pē mei mahalo ke 20. ʻOku lahi ʻaupito ʻeku ako ʻi he ʻaho ko eni. ʻAki e, naʻa ku pehē ko au ko e loto lahi taha, ma feohi mo Amelia, ka u toe loto lahi ange Amelia. Ko e ʻuhinga pē ʻaku ia ʻeku loto lahi fakaʻotua ia, ka u nofo atu au ia ʻeku loto lahi fakaemāmani. Talu ʻema feohi mo Amelia, ʻoku teʻeki ke pehē mai Amelia. Pilifi, ko ma ko ko o. Sama ti ma e. Ko fanongo ko e ma, ko e motuʻa masiva, ka teʻeki ke pehē mai Amelia ʻa e ʻaho ni. Ko fekai, ko feinu. ʻE ʻave au ki fē, ʻa puna ki fē. ʻOku ou manatu pē ʻi he 90 tupu. Kei fale ki uike lahi, kei valevale. Pea u ʻalu pē ʻo ngāue, taimi ko ia ko e maama e koloa ka ko e kiʻi tonga vāhenga naʻe kiʻi ʻaofa ni. ʻA ia tā ko fau mai, ko manga pio kui, ko kano ki tahi fu. Ko te haʻu ki tahi hala ko nau, leo atu mo e hua tu ko tuna. Ko hua tau ia, ʻoku pehē ʻa tā ia ʻi ʻolunga. ʻO pehē naʻa nau ka kei tuʻu. Pea u fanu ai ke u ʻalu fakaloto ʻe holomui mai ke fakasio lolo, fanu ki vāvā kei lalo, pā ki lalo. ʻO atu, ʻo ʻAmelia, mo ki uiki, kei valevale. Ka lisi eni, ʻoku tangutu ko ai ki, ia ka ngangi mea ko i Tonga. Lie ki lai ka mea, ʻE tapu mai ki he ʻaho. ʻOku ʻi ai atu pē ko ʻene malimali atu. ʻE kiʻi tuku ngāue, ʻio. Te mai, ʻene ʻeiki. Haʻu ki heni, ko ena ʻoku fakavavevave atu naʻa kai mau ʻilo, ʻoku hā. ʻOku mei tuku hoʻo ngāue. ʻOku ʻi pē ʻa e tapu, pāme ʻo, ʻoku se ʻuhila ai. Mau nofo atu hē, mau mamale ko ʻuhi ko ʻAmelia. Feinga ke ka ʻēpeli mo meʻa, ke ke ʻalu ki ai he kupu se tau ʻuhila e toku vahe au ia. Mai ʻAmelia Kilifi. Ko ʻana pē ʻa e fakapoʻuli. Ke u nofo pē mo koe. Ko nofo pē tau ai, ia me a vai ko to. Ko to me ila. Ko sio ke nai loto ko ia, ʻa ʻAmelia. Wa ko mea pa. Ia kai na loto. Kai ke ne feʻunga mo vaivai. ʻAlu lahi mai ki mui, hoko e ngaahi Sāpate mahuʻinga ko e ʻAmelia, ʻa ke tau ʻo ke ʻe pē, ʻo ka Sākalamānati, tau ō ka, ʻoku kei moʻui ʻetau ofu, Sāpate Faʻē, ʻi Kilifi, hā pē ko e pate tau pē mau. Tani fuku tau. Nau ʻilo pē ko ia, nau toki ō mai ki nau. ʻAmelika, ʻoku ou ʻofa lahi atu. Taimi lahi, ʻoku ou pē lahi ʻo loku ʻi maku ko. ʻO ʻalu ʻena ʻo mai ka te tapale au ia e fāmili. ʻO apa. ʻOku ou kole ki he paʻanga ʻa e fakatapu kotoa ʻo e Sāpate. Ka ʻoku ou fai ha manatu melie ki he faʻē tonu ko ia. Ko au, fika tolu au fānau. ʻĀmeni. Ka ʻoku ou hingoa ko ʻAfakamalē. Naʻa ku tupu hake pē, ʻeke ki he faʻē, ko e hā e ʻuhinga ʻoku hingoa. Naʻa ne tala mai kiate au, ʻuhinga e fāʻeleʻi ko e ʻaho pekia. ʻOku ou hingoa ko ʻAfakamanatu Pekia. Pea ʻoku ou ʻi he moʻui, e hingoa naʻa ne ʻai kiate au. Ko e taʻokete noa ē. Mālōlō ʻemau tangataʻeiki. Ko e taʻu 60 ē. Mahalo naʻe ngata pē ia kia ʻiloʻi lelei ʻemau tamai. ʻA ia te pononga mo e faʻē ko ē. ʻIkai ke ngalo ʻiate au ʻa ʻene tahi moʻui. Ko ia ko mautolu. Naʻe siʻisiʻi taha ai ko Siliʻanga, hono taʻu taha. Pea u sio, tōʻonga e faʻē ko ē. ʻO tāneʻineʻi. ʻO ne maha heni. Naʻe ua pē meʻa naʻa ne moʻui ʻaki ʻene tauhi mautolu, ko e lotu pē mo ia. Naʻa fakafetaʻi. Naʻe ola ʻemau ako ʻi hono ivi pē ʻoʻona. Ko ʻuta pē mo ia. Te mau maʻu ha ngaahi ngāue puleʻanga. Fai mai ʻemau pononga. Naʻa mau maʻu, ko ʻemau ngaahi hoa. Ka ʻikai ke tuku ai ʻene kei ʻofa mo tauhi kimautolu. Naʻe aʻu ki heʻemau fānau. ʻIkai ke ngalo ʻiate au. Fāʻeleʻi ʻUhiki Lahi. Naʻa ne moʻui ʻaki ʻa e ngaahi kiʻi tamasiʻi ʻa tauʻatāina mo ʻene fakaʻānaua pē. Fakaʻānaua pē ʻene moʻui. Ke ʻalu ke ne ngāue, ngāue maʻa e siasi, ngāue maʻa e fonua. Koeʻuhi ko hono hoa naʻe ngāue tonu mai he siasi mo. Fakafetaʻiʻanga e moʻui he ʻaho ni. Ko ʻeku moʻui, ke u sio, ke u ako, ke u fai. Ne u haʻu ʻo talaange ki ai ke u ʻalu ki Tonga ē. Talamai kiate au tuku e ʻalu noa ai. Kae ko u ʻalu ke mate vale mai, ko ʻene ke moʻui. Kuo u pē ki Tonga. Mai te lava hau i te. Ko tāne ki Tonga. Ko tāne ki ai. Ko au eni te u ʻalu ai. Talamai. Ko toe haʻu ʻo hā. Sini tala mata ko. Te ke ʻalu koe ia, kae ke au ia ki mo mali maha. Ko e ke ʻilo ka haʻu ki na mo. ʻOua te ke loto mamahi. Kau pē ke u kiʻi ʻalu ʻo ʻeveʻeva. Vaivai. Talamai. Haʻu. ʻOua te ke toe nofo. Koeʻuhi, taimi ʻo haʻu ki ha talanoa, ia toki haʻu ʻo kuikui. Ko ta, fiemālie koe, ʻo pau pē te u ʻalu ai, ʻo ke lea ko e kiate au. He ko ʻetau lotu ia, he ko e ʻalu mei ai, tau toe nofo mei ai. ʻI he kuo u mai, tulituli mai. Naʻe ʻikai ke u lava mai ʻa e tokona. Pakanisele vaka ia ʻi Tonga. ʻUha lahi tano mai. ʻIkai ke u nonga. Ne ko ko ongo. Tautea ʻoku loto. ʻI he ko ʻalu. Te u fakaʻānau au pē. Meʻa kotoa pē, ko e meʻa ai. ʻO haʻu mai ko Mōnite. Talamai e fānau. Nofo pē heni, talamai. Haʻu ʻalu noa ia mo. Te u haʻu ʻo fetaulaki mai ki Moko. Mavae ni aku kiate au. Nena, ʻe talamai ʻa Amelia ē, ko hoko pē ka ko e ʻalu noa ia. ʻAmelia, ko lava. Ko e ngaahi tō tau naʻe fai. Ko e ngaahi luma. Ko ia ko e taimi kotoa pē. Ke u ʻaʻahi mai ia. Ko ʻene fehuʻi kiate au. Teuteu ʻe Sepitema, kuo ʻosi maʻu ha veesi lauloto ke tali ʻa e kovi. Ane ʻio. ʻOsi ia. He lau mai. Tapu ke ʻai tahi tapu la. Ko e meʻa ke lau ke maʻu ko. ʻOsi ke lau mai ʻene veesi lauloto. Fakaʻosiʻosi ko ʻene moʻui. Ngaahi puke naʻe faifai. Lau ʻene polopolo. Ke sio mai ko mau tangi. Kapua mo tangi noa. Koloina, koloina. Mo tangi. Mo tangi pē ko hiko mo tole ko ʻosi maua. Ka tuku mo toe fakamamafa mai kiate au. Ke u foha lahi fiemālie. Ko e ngaahi tukutukulau ia naʻe fai ʻe he faʻē ko eni. ʻIkai ngalo ʻemau moʻui. Ko e ngaahi akonaki. Naʻe fai kiate kimautolu. Pea ʻoku ou lava ke folofola. Pea ko e meʻa pē te mou ʻilo ai au, ko hoʻomou pē ʻofa. Mou pē ʻofa. ʻOfa kātaki. Meʻa ia, folau. Tuku ʻemau feinga. He ʻoku mau ʻilo pau. Ko e ngaahi lelei kotoa ko eni naʻa mau maʻu, mau maʻu ko eni. Pea mo e fua e fānau mo e fanga māhina. Koeʻuhi ko e ola ia hoʻo loto. He koeʻuhi ko ʻemau loto ʻamautolu ia. Fai pē faingamālie. Ka ko koe, tatau ai pē. Taimi. ʻOfa lahi atu ʻa Mele. ʻOfa lahi atu ʻa kimoutolu kotoa pē kāinga. Ke ʻomai ke kaunga te ʻaho ko ē. Koeʻuhi, meʻa pē naʻa ne moʻui ʻaki. Ka kuo pau pē ke mau feinga ke ʻomi pē ki he fale naʻe laka ai. Ke ʻomi maʻu pē ki ai. ʻOku mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē kāinga. Kae ʻumaʻā e faʻē Tipa ko ē. ʻOfa lahi atu. Lau, kau lau toku muimui. Mālō. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakaʻofoʻofa. Papahi ki lea. Ko e ngaahi ko ʻAmelia Fonua. Ko e taha pē ʻo e fanga mokopuna. Faʻahinga pē ʻa Kanena. Ko e tamai ʻo e Fonua. Ko e foha siʻisiʻi taha ia, Sione mo ʻAmelia Fonua. Ia manatu melie, naʻa ku ʻalu atu ʻi he taha. Te. ki he ʻapi mei he tangata lahi naʻe nofo ai. Pea ko e tala atu eni, ne ʻuluaki fehuʻi pē kia au, ko fē ia ʻeku mali. Pea tala atu eni, Nena, fuoloa ʻema māvae. Mahalo ko e taʻu eni ʻe ua ʻema māvae. Talamai ʻe Nena kia au, ʻoua te ke toe mali. Nofo tauhi fānau, tauhi faʻē mo tamai. Pea ke tokanga ki he lotu. Falala kakato ki he ʻEiki. Ko ia te ne tauhi koe mo e fāmili. Nena, ko e tauhi e fekau ko ena. Haʻu pē ke haʻu ko e nofo single. Tau magnify message. Ko e ʻofa lahi atu kiate koe. Talamai, Sione Maʻatatia mo ʻIlai. Naʻe ʻofa lahi mai mei Brisbane ke nau lava mai. Ko ʻemau ʻofa lahi atu kiate koe. Ko e lau ʻa Nena. Ke nonga mo e mālie ʻEiki. Mālō. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa Taʻehāmai ʻo hotau lotolotonga. Fakatapu foki ki he fale tapu ni. Fakatapu heni kia houʻeiki kae ʻumaʻā e fale matāpule. Fakatapu atu heni ki he fahu. ʻOatu e fakatapu makehe heni ki he faʻē Pita ʻoku ne toka pē ʻi hono tokaʻanga. Fakatapu heni ki he tangataʻeiki faifekau naʻa ne tataki fakalaumālie kitautolu. Kae ʻumaʻā ʻa haʻa lotu ʻo tau tefua ʻi he malumalu ʻo Saione ʻi he efiafi ni. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke kau ʻi hono talaki e ngāue lelei naʻe fai ʻe he faʻē ko eni. Tangutu pē ʻo folofola, koeʻuhi ko ʻanepō, ne lava atu ai ʻetau ʻoafu ʻe Pele, pea Tupu mo Kalisi. Pea ʻi hoku tuʻunga ko e siʻisiʻi taha ʻi he fānau. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou tuʻu ai ke fakakakato e toko fitu ʻi he fāmili ʻa Mele. ʻAlu e manatu ki he taimi naʻa mau fetukutuku mai ai pea mei he motu. Koeʻuhi ko au e siʻisiʻi taha ʻi he fānau, hangē naʻe lave ki ai ʻa Manatu. Pea naʻe mālōlō ʻemau tangataʻeiki ʻoku teʻeki ke hokosia hoku taʻu taha. Ko e taʻu 61 eni, fononga ʻi hoku taʻu 62. Ko e tōʻonga e faʻē Pita ko eni ʻi hono tauhi kimautolu. ʻIkai ke faʻa lave ki he ngaahi lelei mo e tōʻonga e ngāue naʻa ne fai, ʻo kakato ia he ʻoatu e kau ʻoatu. Ko e meʻa ʻoku ou nofo ai ʻo fakakaukau ki he ngaahi konga kimui mai e moʻui e faʻē ko eni. Ko e taimi kotoa pē ʻoku ou faʻa lele mai ai ʻo sio ki ai he taʻu kotoa pē. Ko ʻene lea, ʻikai ke u tangi au. Ka tangi ʻio. Kapau te ke tangi, ʻe foki, ʻikai ke toe haʻu ʻo sio mai kia koe. Ka koeʻuhi ko e ngaahi tōʻonga moʻui naʻe ofo e moʻui he lele mai Maʻasi e taʻu ni he pekia. Kau lava atu ʻo manoko he pō ʻe ua, ko e ʻaho ʻe tolu. ʻOku ne loto maʻu pē ke fakamoʻui au ki loki, pea nau ʻilo pē meʻa ʻoku loto ke ne tala mai. Ko e ʻaho hono ua ʻe manoko, haʻu ʻo toʻo mai ʻene puha, tala mai. ʻOsi maau hoku kehekehe. Ko e kofu ē, ko e fetaʻu ē. Ka ko e kiʻi fetaʻu ē naʻe teuteu pē ia ʻe au kia au. ʻOsi maʻu e meʻa kotoa naʻe ʻomai ʻe Kalaisi. Ka ʻoku ke talanoa pehē ai, te ke mate, talamai, ʻikai ke ʻilo ha taha e anga e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻEiki. Ko e taimi pē ko ē ne ui, kuo ʻosi maʻu ia. Ka ko e hā ʻoku ke talanoa pehē ai? Ko e ʻuhinga toe meʻa ʻe taha te ke lava ke kakato. Pea ko e hā ia? Kuo koto foki ke tui he ʻaho e mate. Naʻe ʻoange hoku kiʻi ʻuhiki fika ua ke ʻalu ki dry cleaner. Pea ko e ʻaho ni teʻeki ai pē ke haʻu mai ko e, ko e tatali, ko e koto. Te fakahā leva ki ai ke fai e vave taha. Ka ko ʻeku ʻalu ko eni, te u toki foki mai pē ʻi he birthday ʻi Sepitema. Talamai pē mai, ʻo leva ni, ko e hā ʻoku mou fokotuʻutuʻu birthday ai ka ʻoku ʻikai ke mou pule moutolu. Ka ko hai ʻoku pule, tauʻatāina ia. Pea tuʻu ia hū ki tuʻa, toʻo mai telefoni. Tā ka tauʻatāina ke fanongo, ko e hā e fokotuʻutuʻu ko e birthday. Ko e lau toʻo telefoni ʻo tā mai ka tauʻatāina, ko e toʻo faikava ʻi ʻapiasi. Fakahoko mai ki ai, ko e hā ko ē fokotuʻutuʻu ki he birthday ʻo ʻAmelia. Palani ki fāmili ke mau haʻu kotoa ki ai. Fakahoko mai tauʻatāina, naʻa na talanoa, kae tangutu pē ʻo sio pē mei he telefoni. Pea ʻosi pea ne fehuʻi mai, ko e hā e lau ʻa tauʻatāina? Talamai tauʻatāina ko ē naʻe talanoa mai mo ʻEpeli ka ko e fai te o. Talamai ka ʻoku ʻikai ke tokanga te ko tokanga e fakaʻapi. Naʻa ne punou atu ange ni ki foʻi ina. Luluʻi ko fanongo tau ʻo ke ʻoku lahi ha ko ina. Ko e kamata e fakaʻapi. ʻO tānaki te ina. Ka mona ki se ni ke mona ki ne hina ka. ʻIkai. Ke ke fiemaʻu sēniti. Ke ʻohi ko e ʻofia eni hoʻo haʻu. Ke ke maʻu ha taha sēniti ke ʻamu. Au tala. Ke mālie koe. Ko ʻeku haʻu pē au ke maʻu sio mai kia koe lolotonga ʻoku ke maʻu e mānava moʻui. Kae te u fiemaʻu ha paʻanga. Pea ko ʻene palōmesi eni. Ko e ʻaho ko eni ka peke pe tangi au. Pea ko ena, naʻe toki foki atu ena manatu naʻe haʻu ʻo ʻiloaki. ʻOku ke ʻilo tapu ʻene ʻaho noa ia. Kae kehe naʻa ku ʻalu pē mo nofo hoku loto ʻo foʻou ki he moʻui. ʻEku haʻu ko eni mo fakaʻaliʻali mai ngaahi teunga kotoa, mai ka kiate au ʻo fai ʻa e teuteu. ʻAho Tokonaki ko e lele atu ai ʻo fai fakataha he vāhenga Longomapu, pea foki atu talamai hoku hoa. Tā ki Nuʻusila, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko. Naʻa ku tā mai ʻene video call ʻa e fānau ki falemahaki. Ka naʻe ʻikai pē ke u tui he ko e anga pē hangē ko e ngaahi lea ko ē, ko ʻene ʻalu ko ē overnight kae foki. ʻI he ʻaho Sāpate, video call ange ki tauʻatāina. Ko e lea naʻa ne ʻomai. Naʻa ke ʻalu atu pē koe ia pea u puke au. Ka ko e ʻatunga hoʻo haʻu ʻo fakakakato hoʻo fānau, ka ke ke haʻu ʻo maʻu pē ia au ke fai ha haka. Naʻe ʻikai ke u foaki ha lea maʻana, sio mai pē, ne kei lava lelei pē ʻo sio, ne pehē mai. ʻOua toe tangi, ʻa e sio mai ko e tangi mai ko ē. ʻOua te ke toe tangi. Ko e tangi ko e hā? Fai mo ke haʻu. He te u toki haʻu tangi loi. Naʻa ku nofo naʻa ku tautea hoku loto. Ko e pō ni pē ko e lele atu ki ngāue. Feinga ke fai ho poaki. Puka mo e sea. ʻE mahino kiate au, foʻou kiate au e lea ko eni mo ʻene hohaʻa. Fai mo ke haʻu, he te ke toki haʻu tangi loi. Hoʻatā mahino eni te u haʻu pē nofo pē hoa mo e kiʻi ʻuhiki ʻe taha ko e tona. Naʻa ku tangi mo hoa. Teuteu. Ko eni ʻoku totongi ʻeta tikite te ta ʻalu ʻo ua. Ko e hā e meʻa ko ē kiate au mo e moʻui. Heiʻilo pe toe lōloa e moʻui ʻa e faʻē ko eni. ʻOku ou tui pē naʻe veiveiua e tangataʻeiki faifekau pe ʻe haʻu pe ʻikai, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi fatongia. Kapau ko e pule ʻa e ʻEiki ke ui e faʻē ko eni, ʻikai toe loloa e uike ʻe taha. Te u puka pē uike ʻe taha he tapulau ke fakafaingamālie e meʻa kotoa, ko e sai pe ko e ʻikai, te u foki mai kae toki fai ha liliu mai. Kāinga, tuongaʻane, fanga taʻokete, makapuna. Naʻa ku nofo fakalaulauloto ki he tohi ko ia ʻa e palōfita ko Hōsea, 10 e vahe mo e 12 e veesi. Ki he anga e nofo ko ia ʻa ʻIsileli, naʻa nau loto pē ko e kakai naʻe hanu mo lāunga. Ko e kakai naʻa nau loto pē ke nau kai mana pē. Ko e hangē tofu pē ia ko e anga e fetānaki ʻa e fāmili ko ē. Mau tofanga pē he monū ʻi he faʻē ko ē. Hangē ko e lea Tonga, naʻa mau nofo pē he ʻapi moli, ka naʻa mau kei fuʻu hala. Pō ni, talamai ʻe he palōfita ko eni, fai hoʻomou ke tupu ko e māʻoniʻoni. Fai homou utu ke hoa mo e ʻofa. Keli maʻamoutolu ha fonua foʻou. Kuo taimi ʻe Peli, Hanatu, Kalisi, ʻumaʻā e fanga makapuna, ke tau kumi kia Sihova, kae ʻoua pē ke mate. Pea ko e tāpuaki ʻoku ne ʻomi, te ne toki hoko mai ʻo fakaʻuha māʻoniʻoni maʻa kitautolu. ʻO hangē ko e tofa hala mo e meʻa naʻe tataki ʻaki kitautolu ʻe he faʻē ko ē. Lahi pē taimi, pea ʻoku ou tui pē ʻamusia ko e Kalisi, pe naʻa ke fakatokangaʻi pe ʻikai, ʻa e ngaahi fanafana meʻa māfana ʻa e faʻē ko ē. Pe naʻa ke lava ke tānaki pe ʻikai. Ka ʻoku ou lau monū mo lau tāpuaki ʻi he kiʻi taimi kotoa pē ʻoku ke lele mai ʻo feohi pea mo e faʻē ko ē. ʻOku lava ke u ʻilo ke u ako, ke fai ha ngāue, ka ʻoku ne fakamālohiʻi maʻu pē au ʻeku tui mo e kiʻi loto vaivai ʻoku ou fai. Ke u pukepuke pea moʻui ʻaki ʻa e talangofua, ʻa e fakaʻapaʻapa, kae ʻamuʻamu ange ʻa e ʻofa. He ko e faʻē ko eni naʻe kakato ʻi he moʻui loto, sino, tamai, pea mo hono laumālie. Ka naʻe ʻikai ke lava ke ʻilo ha taha ʻa e ope atu ʻa e ʻofa fakaʻotua ʻene moʻui. Ko ia ʻoku ou fakatauange ʻi he pō ko eni, pea mo e fakamālō lahi kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou meʻa mai ke tau kau fakataha ki hono fakalāngilangiʻi ʻo e faʻē ko eni. Fakatauange ki hono laumālie ke ne hāʻele mai ʻo ne fai hotau fakamalumalu, pea pehē ki ha ʻamanaki lelei ki he ʻaho ʻapongipongi na, ke toka mai ʻene hōifua ke fai siʻono fakahekeheka ʻi ha langi maʻa mo ha langi taʻetonga tuʻa ʻofa.